Salut tout le monde. Alors aujourd'hui on se retrouve pour l'ouverture de Morpeko ou Ronflex qui sont actuellement en fait au Auchan. Du coup je vais vous montrer une petite partie de ma réception que j'ai eue. Et l'autre partie ça sera sur l'autre partie de Morpeko ou Ronflex. Donc on va déjà commencer par la petite partie réception. Alors voilà, j'ai reçu mes petits pops que j'ai commandés sur eBay. Voilà, au bout de... Ouais, ça fait 2-3 semaines que je les avais commandés sur eBay. Donc le petit Monsieur Mime. Alors état, franchement, ils sont nickel. Au niveau de leur voix, voilà, franchement, parfait. Ils viennent bien des États-Unis. Et donc voilà. Voilà. Alors j'ai vu que le petit Monsieur Mime, il avait une base en fait, réellement. Hein. Je sais pas si vous aviez remarqué, mais il y en a qui n'ont pas de base. Le petit Mewtwo, bon, il a juste une petite pliure là. Bon, tant pis, hein, voilà. Qu'est-ce que vous voulez que je fasse? Et pareil, Mewtwo, en fait, il a aussi une base en dessous l'on peut mettre, du coup. Donc, du coup, voilà. Donc, il y a les deux autres que je vous montrerai sur la prochaine vidéo. Je dois recevoir aussi Evoli via Picastore. Il faudra que je commande le petit Pikachu qui me manque. Donc, sachant qu'il y en a d'autres qui vont sortir. J'ai reçu aussi dans mes réceptions des stickers que j'avais commandés il y a fort longtemps. Bon, j'en ai plus que ça, hein, mais moi, je vous montre ceux un peu que j'ai gardés. Donc, le petit Pokémon, un petit Sacha, petit Pikachu qui pleure, il était trop mignon. Sacha avec Pikachu, un petit Salamèche avec Pikachu, et puis lui, je sais plus c'est qui. Et un petit Pikachu avec une petite casquette, style aviateur, voilà, j'aimais bien. Donc ça, c'est ce que j'ai gardé. Donc si jamais vous en voulez, donc j'en ai un peu tout plein. Voilà. Donc je vais vous montrer. Voilà, j'en ai un peu tout plein. Donc si jamais vous en voulez, vous me MP, il n'y a pas de souci. Après à la vente, je sais pas encore combien je vais vendre les stickers. Donc n'hésitez pas à me MP. Après j'en rajoute aussi, voilà, il y en a même des shiny. Après j'en rajoute aussi dans mes ventes, voilà. Donc ceux qui m'achètent des choses, ils risquent de recevoir dans les prochains temps des petits stickers avec. Alors du coup aujourd'hui on va commencer par le petit Ronflex, voilà, parce que en fait si vous voulez ce petit Ronflex, voilà, si vous voulez ce petit Ronflex, en fait il m'a sauté aux yeux quand je l'ai acheté, parce qu'en fait vous voyez là, ici là, il y a la petite spirale. Et c'est assez rare d'avoir des cartes avec les spirales de Lolo. Et du coup, en fait, je suis arrivé, j'ai été au champ, j'ai regardé. Le premier qui m'a flashé, c'était celui-là. Et en plus, je vois la petite spirale. Du coup, j'ai cherché les Morpeko. Pas moyen de trouver un seul Morpeko avec la petite spirale. Pourtant, il y en avait une cinquantaine, hein, des coffrets. Hein. Du coup, on va l'ouvrir assez délicatement quand même, parce que moi, je garde un peu tous les coffrets, depuis épée et bouclier. Mais à mon avis... ça risque d'être un peu dur. Non, ça. Ah, punaise. La colle qu'ils mettent à chaque fois, c'est un truc de fou quand même. C'est un truc de fou. Faudrait limite en garder un scellé et un machin. Alors à savoir que je vais en recevoir d'autres. Parce que je les avais précommandés sur Gelo Store, vu qu'on ne savait pas en France s'ils allaient sortir ou pas. Et en plus de ça, on ne savait pas que c'était Auchan qui allait avoir l'exclusivité. Alors pareil, donc j'ai proposé sur certains groupes d'aller les chercher pour les personnes. Avec les frais de port, 50 € pièce. Le lot, bien sûr. Donc voilà, donc j'en ai déjà vendu quelques-uns. Donc du coup, on va l'ouvrir. Alors, le petit Ronflex, donc avec la petite spirale, voilà, que vous voyez. Elle est très jolie. Donc du coup, pour l'instant, comme d'hab, j'ai toutes les pré-release, les promos qui sont sortis. Un joli petit pins Ronflex qui est super joli. Voilà. Donc Pokémon 2020, Made in China, fabriqué en Chine. Voilà. Voilà. Alors, après, du coup, dans les coffrets là, on a deux Clash des Rebelles.
2 Clash des Rebelles et on a un Soleil et Lune. Voilà, ça y est, ils ont réussi à virer les XY évolutions. Du coup, bah, maintenant, on va se taper du Soleil et Lune partout. Hein. Un peu comme d'hab, hein, à chaque fois qu'ils finissent ce qu'ils ont en stock, bah, on a les autres, hein, bien sûr. Alors, je referme juste le petit coffret, voilà. Du coup, on va commencer par le Soleil et Lune, finir par les deux épées et boucliers Clash des Rebelles. Je vais juste sliver vite fait le petit ronflex. Hop, hop, voilà. Ouais, moi, à chaque fois, j'achète les sleeves qui vont sur le côté. Allez, c'est parti pour l'ouverture du Soleil et Lune. Alors, celui-ci, je ne l'ai pas. Voilà. Donc, on va essayer de l'ouvrir délicatement. Derrière, il a déjà un peu merdé. Bon, ça va encore. Ça va, ça va, ça va. Et non. Bon, derrière, c'est pas trop grave. À partir du moment où le devant, il est propre, moi, je m'en fiche un peu. Du coup, comme d'hab, allez, je vous donne le petit premier code, pardon. Donc, 4, 2, et maintenant, je fais le 1 devant pour avoir à chaque fois l'énergie devant. Voilà. Ma nouvelle petite façon d'ouvrir. Voilà, parce que je trouve pas mal du tout. Alors, un petit Caninos, un Krabagar, un petit Vorastéri. Je vais mettre un tout petit peu plus près, comme ça vous verrez encore mieux. Un petit Nodulite, Ratata d'Alola, Draco, Tétarte, Maillet écrasant. En reverse, on a Grumble, qui est une semi-rare, qui est assez jolie. Et derrière, qu'est-ce qu'on a? On a un petit Lucanon. Bon, pas encore de carte de fou, mais bon, on va voir. Hein. Il reste 2 boosters. Du coup, on va commencer par Salarsen. Alors, ceux-là, je m'en fiche un peu s'ils sont mal ouverts. Parce que j'en ai tout plein et que de toute façon, j'ai déjà l'illustration. Donc, 4, 2 et 1. Voilà. Ah, encore une fois, une énergie électrique. Il me semble que c'était déjà électrique. Oui, c'était déjà électrique avant. Alors, une petite énergie électrique. Un Funessir, Nénupio, Mélofée, Voltorb, Caninos, Infermite, Trépassable, Live. En reverse, on a Afflamanoir, la petite reverse. Et derrière, on a quoi? Un petit Croc Royaume de Galar, une petite holo, voilà, que j'ai déjà. Bon, c'est pas grave, elle ira à la vente. Hein, moi, c'est pas grave. Hein. Il y en a plein qui l'ont pas pour le moment. Donc, elle ira à la vente. Une petite holo, ça fait toujours plaisir. Hop, hop. Et maintenant, on va ouvrir les Argus. On va voir ce que ça donne. On espère qu'il va rattraper un peu le tout. On verra bien, quoi. On verra bien. Après, moi, les tripacks, j'ai jamais été très chanceux. Moi, je vois plein d'amis qui sortent des golds et tout, des tripacks. Moi, voilà, c'est pas trop mon cas. Donc, 4, 2 et 1. Voilà. Allez, c'est parti. Alors, une énergie plante, un Blitzy, un petit Opermine, Duramoon de Galar, Goupix, Crémy, énergie Vélocité, Béquipant, Trépassable encore une fois, Pomme Drapi en reverse. Bah, je crois que Audrey, tu me l'as demandé hier, que si je l'avais en holo et en reverse, bah du coup, je l'ai en reverse. Donc ça sera pour toi. Et derrière, on a un petit Zamazenta en normal. Bah, qui ira aussi du coup à l'échange. D'ailleurs, l'autre, j'ai mis pas sous la bonne sleeve parce que celle-ci, je les garde pour moi. Alors. Hop. Bon, du coup. Pas une ouverture super de folie.
Mais on a quand même une holo et en tout, bah, 3 rares. 3 rares. Je parle en épée et bouclier parce qu'il y a aussi la rare de soleil et lune. Mais du coup, voilà, c'est toujours bien. Ça complète les cartes de mes amis, du coup, ou les personnes qui, bah, si mes amis les ont, bah, je les mets à la vente. Du coup, voilà. Donc, j'espère que cette petite vidéo vous a plu, même si je n'ai pas eu de carte de folie, quoi. Donc, on se retrouve pour la prochaine vidéo sur Morpeko, bien sûr. Et j'espère que cette ouverture sera encore mieux et je vous montrerai l'autre réception des pop. Donc voilà. Allez, sur ce, je vous laisse. N'oubliez pas de vous abonner, de liker et on se retrouve pour la prochaine vidéo. Ciao, ciao.